Sami song jelening lengpi, aprang si berdang bumpi, arjui tha. Sang kurang long pen rong chingri adak slap color along long lekang rai ajok gari motor kapisung. Haot ka we adung kutepi model school adung waiting shed ahem kapalang no. Pudhat bertang ton pen cipazir midam sine. Sang kurang long pen rong chingri kacheleng slap color kang rai ajok rat kedam ke bang kisu. Lason si kedam tang ningkan ke thom plia prang rong chingri pen sang kurang long adak sanchu aroi along ke don slap cover isi skim dengsi bang soroi long slap cover pangilo sita slap cover patangdet api kontraktor atum kupia kisung luni long lik ke thok papreng tekang ke der lasi bang so di malong rat atum chitu dun si masap sovet aja malong ke long lik thok jet ta chok pusi kachelenga rat atum pen jongpon athe bang so aja malong ke do ko ka joine gari motor kacerengune det mate kacekapune det ajok ratatum kisung cicak nang luputa hadak ratatum pet ning jeringti lasonsi kacing thura sai amo along ratatum kacetu dunta arpudo puci hadak ratatum pen puthot jongpon thu sarkar phan chikilok bangke chokche luputa jongpon news desk report news 24 Karbianglong Dongkam kam pengu thepi ada waiting set dokok apita aot kelang no tum ke paheno era jok arni arwea hot ke cepat chongji aphan kisung West Karbianglong angkang kacing thur asai mo kilele do olang mate kepa phidun biglang puke sangkura ratum chini pame Somsi kuti pi model village thengno waiting set kedam tang 2018 aningkang aruni phaing kora troxi ani CM tuliram ronghang arideng ban kangpu pon a waiting set ahem so pang thek thek thiamne datum mate abi kabe atum theng rai rai det ajoine ratatum barna por arbe ani pen kachepa chonga hut kesang jia phan kisung kachetong dongkam kapen berita pang dapon promise terang news 24 Karbianglong Difupen landing kacheleng atawar simplex company atum ke patang te da jok gari motor kacing thangnang Ningkan trok si pleng dat apita simplex company atum radaphan mate towar ke klem pithek thedet mate asai ke oya joine pini difu manja towar setame black topping atowar kali non ke sen gravel atowar si cheplang dat lason si difu lamding atowar setame sen gravel lason si chemanlo anparta towar Kiva Kilit Hajok Assam University Difu Campus Parjot along setame ihung Simen Karthang agari chingthang nanglo lake simplex company atum asai ke oya jog lo pusi rada tum jongpon Pinia berta lan sikan tonik lo domi thak me kardom